Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo za vikend koja je pred nama. U subotu nas očekuje veoma toplo i prijatno vreme kao i prethodnih dana uz moguće naoblačenje. Nedelja znatno hladnija uz moguću pojavu kiše i grmljavine. U subotu će se temperatura kretati od minimalnih 17 do maksimalnih 32 stepena. U nedelju zahlađenje, a temperatura će se kretati od 12 do maksimalnih 20 stepeni Celzijusa. Pratili ste vremensku prognozu televizije Braničevo na srpskom jeziku, a sada ćemo poslušati i na vlaškom jeziku. Apreciat spektatori, katac vremenska prognoza de televizija Braničevo da sëmbrëtë, shë dë duminjikë. Sëmbrëtë një ashtë qapte prijatno, shë kalde vreme, ka shë lalqë dzëj, a poaqë se fije shë ploje ku në verjala. Duminjikë o së fije me i frig, a poaqë shë se ploje. Temperatura sëmbëtë o së fije dhe la mej mika shapqë sprashe, pa në la mej mare 3,10 shë 2 grade. A duminjika një ashtë qapte me i frig vreme, shë temperatura o së fije dhe la mej mika 2 sprashe, pa në la mej mare 2,10 grade. Acka tad vremenska prognoza dhe televizija Braničevo, mulcu mësk!